Amahoro y'Imana abane nawe mwene data aho uri hose, abari mu Burundi, abari hanze y'igihugu c'u Burundi, muri Afrika, kw'isi yose mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'igihe uherereyemo canke umwanya runaka wumvirijemwo iyi video. Ndabaramukije cane, amahoro y'Imana abane namwe. Yesu Kristo abahezagire. Mfise ijambo ry'Imana mu bangutsi, ijambo Imana yashize ku mutima wanje kandi nizera ko riza kuba ubufasha ku buzima bwawe, rigukurano hamwe rigushikane ahandi. Ijambo ry'Imana ngira ngo tuganire mu bubangutsi ni ijambo ry'Imana riri mu Banyefeso, Abanyefeso igice caho ca 4 ku murongo nyene wa 27. Ni ijambo ry'Imana tugira dusangire riri mu Banyefeso igice caho ca 4 ku murongo waho wa 27. Turasoma mu izina rya Yesu. Kandi ntimuhe wa mugwanizi icicaro, kandi ntimuhe wa mugwanizi icicaro, ntimuhereze Satani icicaro, ntimuhereze Satani ikibanza. Yesu adufashe cyane. Fise message ku buzima bwawe yo kukubwira muri uyu mwanya canke kano kanya, ntuhereze umwansi Satani icicaro. Bibiliya ivuga ngo Satani ntiyigendera buri munsi yamafise icahagazeko. Ntuhereze Satani icicaro mu mutima wawe, ntuhereze Satani icicaro mu vyiyumviro vyawe, ntuhereze Satani icicaro mu buzima bwawe, kubera ko Satani mu gutera umuntu ntabwo aza ngo pa aca gusimbira ko ati naguteye ndagufashe, ariko araza bukebuke, araza kwereka icaha bukebuke, habwira ati kino caha nta kibazo, gerageza urihana, nta kibazo, gerageza uragira nta ngorane. Ariko Satani akabandanya yagrandisa icaha. Ndibuka Samusoni yarahaye icicaro wa mugwanizi Satani, aramuhereza icicaro, ariko ntiyagira ishurirwa ko Delila yafise misiyo yo kumugwisha mu caha, kandi atari kumugwisha mu caha gusa, ahubwo no kumwicisha. Bamuguze amafaranga. Kano kanya tuvugana, Satani ashobora kuba afise umugambi runaka ku buzima bwawe, ariko wewe atamakuru ufise, atakintu na kimwe uzi. Kano kanya tuvugana, hari abantu bashobora kuba batanze amafaranga kugira ngo wowe uje mu caha. Ndakubwire, Satani yiteguye kuinvestinga, kugukonsoma, gutanga uburyo bwose bushoboka, amamiliyoni, amafaranga, uburyo possibilities zose zishoboka kugira ngo wewe ushobore kugwa mu caha, wewe ushobore kutabandanya. Abarozi, Satani, imyuka mibi, ingorane, ibibazo, Satani byose yiteguye kubikoresha kugira ngo wewe nushobore kugera mu mugambi Imana yagutegekanyirije. Satani yiteguye guhagurutsa abantu bakuvuga amajambo kugira ngo bagusubize inyuma, ariko nubihereze ikibanza ibyo byose. Umuririmbyi Roza Muhando yarembye ngo simama jipange sawa sawa, macho yako mbele, simama kiume, songa mbele, hagarara shikama, raba ugura amaso yawe, hagarara kigabo, hagarara magabo bamaso, nusamare, nurangare, nwirengagize. Satani agofise ko umugambi mubi mwene data. Birabona ngo nta kindi cazanye umwansi Satani atari ukwica no guhonya no gutikiza. Satani nico camuzanye conyene. Rero nta neza gushakira ku buzima bwawe. Gwana intambara yo kudahereza umugwanizi Satani, kandi Satani niyigendera, agendera mu muntu, agendera mu bantu, agendera mu bintu. Imana ni mpemu na Satani ni mpemu. Imana ikeneye umuntu kugira ngo iguhezagire, na Satani akeneye umuntu kugira ngo agutere. Imana mu kuguhezagira izoguhuza n'umuntu, na Satani mu kukugwanya no kuguta mu caha no kukubabaza azokoresha umuntu. Rero uzotangare, umuntu niyakubabaza ngo ubwe ngo yongo nuriya, nurya nari nizeye, nurya nari nizigiye, nuriya twakuranye, nuriya twagiranye ibihe byiza, nuriya twanezererwanye, nuriya twabanye mu bihe by'ingorane, na wa wundi nafasha, na wa wundi nitangira, na wa wundi naba hafi, na warahemutse. Siwe yahaye icicaro Satani. Satani aramukoresha kuko Satani agendera mu bantu. Wowe ku giti cawe rero ntuhereze icicaro Satani, uhereze icicaro Yesu Kristo na mpemu yera. Bibiliya ivuga ngo nimwakira mpemu yera azobahereza gushira amanga no gutinyuka no kwamamaza ubutumwa bwiza muri mwisi yose, ahantu hose yadutumye kubuvuga, n'ahantu hose hashoboka kubuvuga, n'ahantu hose habaho. Niho Yesu Kristo azokurungika kuvuga ubwo butumwa. Kwakira mpemu yera bizogushira amanga no gutinyuka no kuzura ubushobozi bw'Imana. Ubushobozi n'imbaraga za mpemu yera bigushoboze kudahereza icicaro Satani. Ndagomba wisuzume, wahaye icicaro Satani canke wagihaye
umwami Yesu Kristo.